Now allow me to invite Sherie Ng, General Manager of Microsoft APAC, to officially kick us off. Thank you, Aviv and Sophie. First, let me welcome our guests of honor gracing our occasion. Right Honorable Prime Minister Tan Sri Muhyiddin Yassin, Prime Minister of Malaysia. Right Honorable Prime Minister General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of the Kingdom of Thailand. Excellency Dr. Vivian Balakrishnan, Minister of Foreign Affairs, the Republic of Singapore. Excellency Erick Thohir, Minister of State-Owned Enterprises, the Republic of Indonesia. Mr. Satya Nadella, CEO of Microsoft Corporation, distinguished speakers, industry and thought leaders, ladies and gentlemen, participants from around the world. Thank you for joining us at Empowering Nations for a Digital Society. Firstly, our thoughts and prayers are with India at this severe juncture of the pandemic. We stand in solidarity with India. I'd also like to recognize our frontliners across the globe. Their profound sacrifices made it possible for the rest of the communities to continue through the new norm. To our healthcare workers, you are our heroes, battling the viruses at the forefront. To our educators for bringing the classrooms to homes of our children, enabling continuous learning. And to government, critical infrastructure providers and businesses for doing what it takes to keep the lights on and our communities going. We salute you today. You are truly our heroes. We're standing at a pivotal moment in the history of mankind where every one of us has a role to play. As we were contemplating responding to this unprecedented crisis, we wanted to bring together government, industries, partners, and organizations to recover and reimagine as we enter the new paradigm. While technology will have a center stage throughout this summit, but really, technology is just the enabler. The most important and central to it all is our humanity, people in the forefront of battling this pandemic and forging forward together for our collective future. This season has brought to light new perspectives and spotlighted the tremendous potential digitizing processes can have in our lives. As we have seen, with enough determination, ingenuity, and innovation, no challenge is too great for the human race to overcome. Fortunately for us, we are hopeful as we witness different fabric of society coming together and government across the regions revving the engine for digital acceleration. We're very honored today to bring to you messages from a few state leaders across our region on their national ambitions for a digital-led recovery. Since the dawn of the internet age, life as we knew it changed by leaps and bounds. The digital way of life is no longer a trendy catchphrase. It is our collective reality. It therefore goes without saying that data is the new gold. The entire industries depend on it for growth, and opportunities abound for those able to tap into the huge global appetite for all things related to data. In this regard, Malaysia holds immense potentials to become a data hub in the region, owing to the growing availability of high bandwidth, ample space, competitive power tariffs, and now oncoming presence of hyperscalers. We are a small nation with big data ambitions, and the commitment to fiberize the nation with 5G bandwidth and install data storage capacity are just the beginning. As we chart that course, Malaysia fully intends to remain at the forefront of technology by using data to deliver improved services for businesses
increase economic productivity, and ultimately step up Malaysia's competitiveness. As always, government will lead by example. Firstly, in migrating 80% of its data to the cloud by the end of 2022. And this migration, and by having a government super app in the near future, we will go far in widening the data sets in order for the government to pull insights to identify societal issues and coordinate support for the needy. ผู้มีเกียรติทุกท่านผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้แลกเปลี่ยนกับทุกท่านถึงความคืบหน้าของการตอบสนองการฟื้นฟูและการปฏิรูปของประเทศไทยเพื่อสร้างสังคมดิจิทัลที่ครอบคลุมในทุกมิติปี 2563 เป็นปีที่มีความท้าทายทั้งในประเทศไทยและทั่วโลกการระบาดใหญ่ของโรคโควิด -19 ได้ก่อให้เกิดความท้าทายอย่างมากแต่ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างโอกาสใหม่ในหลายมิติเช่นการที่ประชาชนปรับตัวเข้ากับวิถีการทำงานรูปแบบใหม่มาตรฐานสุขอนามัยรูปแบบใหม่และการเกิดโมเดลธุรกิจใหม่ข่าวดีคือประเทศไทยของเราได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการรับมือและปรับตัวท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ด้วยตัวเลขผู้ป่วยที่ควบคุมไว้ได้ในระดับหนึ่งและประชาชนยังสามารถใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติขณะนี้เรากำลังเผชิญกับความท้าทายต่อไปนั่นคือจำนวนยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเราจะทำทุกอย่างเพื่อผ่านวิกฤตระลอกนี้ไปด้วยกันพร้อมทั้งมีการเตรียมการและวางแผนฟื้นฟูหลังสถานการณ์โควิด -19 ผ่านพ้นไปเพื่อเป็นการตอบสนองและฟื้นฟูสถานการณ์การแพร่ระบาดรัฐบาลได้ดำเนินงานจัดสรรงบประมาณจำนวน1 ล้านล้านบาทสำหรับมาตรการฟื้นฟูสถานการณ์โควิด -19 รัฐบาลได้ใช้ช่องทางดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการแก้ไขการแพร่ระบาดในด้านต่างๆเช่นการแจกจ่ายเงินเยียวยาให้แก่ประชาชนโดยจัดสรรงบประมาณจำนวน600,000 ล้านบาทซึ่งที่ผ่านมาได้ผลเป็นอย่างดีมีการเข้าถึงอย่างรวดเร็วและโปร่งใสทั่วทั้งประเทศประชาชนไทยมีความพึงพอใจทั้งนี้รัฐบาลตั้งเป้าจัดหาวัคซีนเพื่อฉีดให้ประชาชน50 ล้านคนภายในสิ้นปีนี้นอกจากนี้ทางภาครัฐยังฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยแก้ปัญหาภาคส่วนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือภาคการท่องเที่ยวเรามีความยินดีที่จะแจ้งว่าประเทศไทยจะเปิดประตูต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกครั้งโดยมีภูเก็ตเป็นจุดหมายนำร่องแห่งแรกจะเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมนี้จากความสำเร็จที่กล่าวมาความท้าทายต่อไปของเราก็คือการวาดภาพยุทธศาสตร์การเติบโตในโลกใหม่หลังวิกฤตโควิด -19 ได้อย่างไรเมื่อมองไปข้างหน้าดิจิทัลจะเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกในฐานะที่เป็นปัจจัยสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับทุกภาคส่วนของไทยเช่นเทคโนโลยี Internet of Things และระบบอัตโนมัติทั้งหลายที่จำเป็นต่อภาคยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นภาคส่วนที่ใหญ่ที่สุดของไทยดิจิทัลยังช่วยสนับสนุนการค้าการบริการและการท่องเที่ยวผ่านแพลตฟอร์มต่างๆนอกจากนี้รัฐบาลได้ลงทุนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลให้พร้อมสำหรับอนาคตได้แก่การระบุตัวตนแบบดิจิทัลเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์และการชำระเงินแบบดิจิทัลเป็นต้นเราตระหนักดีว่านี่คือเส้นทางที่ดำเนินต่อไปสำหรับประเทศไทยและเรามุ่งหวังที่จะทำงานร่วมกับพันธมิตรเช่นการวางบทบาทของประเทศไทยให้กลายเป็นศูนย์กลางภูมิภาคอินโดจีนของ Data Center สีเขียวและบริการคลาวด์โดยการใช้พลังงานทดแทนเพื่อบรรลุเป้าหมายให้ประเทศไทยมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นศูนย์ในช่วงกลางศตวรรษที่จะถึงนี้การดำเนินการตามเส้นทางสู่ความสำเร็จของเศรษฐกิจดิจิทัลอันใกล้จะมาถึงนี้จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเราตั้งเป้าให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคสำหรับบริษัทนวัตกรรมและเทคโนโลยีซึ่งรวมถึงการเปิดตัวโครงการริเริ่มนำร่องต่างๆ
เพื่อดึงดูดผู้นำระดับโลกทั้งบริษัทเทคโนโลยีและบุคลากรที่มีความสามารถสูงการพัฒนานโยบายเพื่ออำนวยความสะดวกให้เกิดระบบนิเวศด้านนวัตกรรมตลอดจนปรับปรุงความง่ายในการประกอบธุรกิจในไทยผมขอย้ำให้แน่ใจอีกครั้งว่ารัฐบาลกำลังวางแผนการพัฒนาทั้งในระยะเร่งด่วนและในระยะยาวผมขอขอบคุณอีกครั้งที่ให้โอกาสผมได้มาแสดงวาระแห่งชาติด้านดิจิทัลของไทยในวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้ทำงานร่วมมือกันขอบคุณครับ Digital technologies have completely transformed our lives. Our vision for a smart nation is one where technology empowers our people to live more meaningful lives, makes our businesses more competitive, and hopefully helps to build a more cohesive society amidst great diversity. Singapore has actually come a very long way in our digitalization journey. We've moved from automating processes and systems to providing integrated government services online for virtually everything. The COVID-19 pandemic has been a real stress test for all of us. In Singapore, fortunately, our recruitment of engineering talent and our consecutive investments in top-notch digital infrastructure allowed us to quickly deploy digital solutions. This included the entire spectrum from the timely dissemination of verified, accurate information to improving the speed and efficacy of contact tracing. Technology also enabled our workforce to switch quickly to telecommuting and for our students to participate in online learning from home. We also made Trace Together, our national digital contact tracing tool, open source so that other countries and organizations could tap into our source code to build similar digital solutions adapted to their own needs. Public-private partnerships are a very important way to drive digitalization and to better meet the needs of our citizens and businesses. I believe the government has to clearly articulate the grand challenges confronting society, build the necessary platforms to facilitate data sharing and to promote digital collaboration. The private sector companies can then work with the public agencies to create new services for citizens and businesses in real time and to address real needs. One such public-private partnership is the Singapore Financial Data Exchange, SG Findex for short. This was developed by the Singapore public sector in collaboration with the Association of Banks in Singapore and the 7 participating banks. It is the world's first public fintech system to use a national digital identity and centrally managed online consent system to allow individuals to aggregate their financial information held across multiple government agencies and financial institutions. The private sector also plays a very important role in workforce training and development. Microsoft has been one such key partner for Singapore, providing training for Singaporeans as part of our SG United Jobs and Skills package that was rolled out to support Singaporeans affected by the economic impact of COVID-19. Microsoft is also one of our partners, working closely with GovTech for the Digital Academy, which seeks to raise the digital literacy of all our public offices. Microsoft is also one of the cloud providers for our government commercial cloud. Ultimately, all public-private partnerships must be built on open communications and trust between all the parties involved. We value your contributions and we look forward to our continued partnership. We look forward to more vibrant collaborations with tech companies like Microsoft in frontier research areas such as in AI governance and to adapt these tech solutions in order to best serve our people's needs as we continue on our Smart Nation journey. We are privileged
to be alive at these revolutionary times, replete with both opportunities and big, hairy, audacious challenges. Thank you all very much. Good morning, distinguished guests, ladies and gentlemen. Thank you, Mr. Satya Nadella, Mr. Brad Smith, Mr. Haris Isme, and the organizing committee for having me. It's an honor to be here with you today. Due to the pandemic, the past year has brought significant change in our modern history. But this has also been a period of tenacity, resilience, and hope. A few weeks ago, I met Connie, a humble shop owner in outskirts of Semarang, Central Java. Everyone in the neighborhood accessed a branchless banking service from BRI, a state-owned bank, at her shop. From money deposit or withdrawal, mortgage payment, to mobile phone credit purchase every month, she facilitated over 15,000 transactions, earning commission more than the revenue of her small shop. One of her regular customers is an online shop owner. So, one Connie empowers others. All thanks to the product innovation powered by digital. So the summit's topic is close to my heart. I believe an empowered society of today and tomorrow is a society that embraces digital innovations. Digital innovation that is inclusive. Not only those in the big cities, but also people like Connie. Digital innovation that covers all sectors of our life as a nation and as a society, in line with President Joko Widodo's Indonesian onward vision toward the acceleration of digital transformation. The Ministry of State-Owned Enterprise has made technology leadership as one of 5 priorities in our strategic roadmap, and a must in our drive to transform our state-owned enterprise to be a global player, the highest standard of transparency, accountability, and professionalism. We are now ranked 56 in IMD World Digital Competitive Survey in 2020, but with more than 70% of the total population use internet. The country now the 5th country in the world with the highest number of startup companies, and the government is committed to invest more than 30 trillion for IT service, connectivity, and digital services. We have all the potential to make digital society and digital transformation as a reality. We believe digital transformation is a key driver for economic recovery and transformation in the country in the wake of the pandemic. And with our state-owned enterprise driving 1/3 of the country's economy, we have to take the lead and make the necessary leaps in front. Tech and digital adoption has been implemented across almost all our industry cluster. Telkom now has data center, cloud, and fiber optic networks to support business activities of local businesses. Biopharma now use bio-tracking and biodetect for its integrated vaccine distribution. Fertilizer company now has a variety of big data and IoT-driven tools for its precision fertilizing and production. And our ministry developed Padi UMKM, an e-commerce platform to connect small-medium enterprise with our SOEs company so they can be part of our procurement programs. We also encourage all our state-owned enterprise to commit to digital transformation toward Industry 4.0 through the implementation of INDI 4.0 for SOE assessment. The message is clear. Digital transformation is the way forward.
All this effort and our digital transformation journey requires strong commitment and also strong partnership with universities and public and private sector across the nation and, of course, the world. Only together we can bounce back stronger, build stronger, empower societies of today and tomorrow. Thank you. It's truly heartening to hear the leadership and optimism coming from our national leaders. Thank you. As we officially kick off the summit, thank you to all the 46 global leaders for coming together with a common mission, here to empower our nations, our people for a new era, the digital era. And thank you to our invaluable audience for staying online with us over the next 2 days. It is our calling as leaders and together as a community to make a difference. Together as a coalition, the world needs us to bring our collective strength, assets, resources for a more resilient, equitable, greener and sustainable society for all.